Cariad, gan Myrddin ap Dafydd. Un o ti mai dan, o glaiaws tir glan, ar y cawod gan ar goed y gwanwyn. Un o ti mai don, gwyl yn y galon, unigolion yn wynt i'w gilydd. Un o ti mai daw y llais, dim ond llaw yn rhwyfo'r llaw ar y fôr y lleiad. Un o ti mai daeth i di hwnt i iaith, a hyn o baith hi'n na nabod.